Нӕ республикӕйы, нӕ бӕсты, стӕй ӕппӕт зӕххы къорийы экологи цы уавӕр ис, уый мах тынг тыхсын кӕны. Стыр дзырд цӕуы уыцы хъуыддагыл паддзахады хсӕн. Цӕгаты миттӕ кӕй тайынц ӕмӕ уый стыр ӕрдзон фыдбылызтӕ кӕй рахӕсдзӕн, уый ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кодтой. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хатдзӕгтӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый бӕлвырд у. Цы саразын нӕ бон у махӕн та, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм нӕ экологион уавӕр? Цы хъуыды кӕнынц нӕ горӕт цӕрджытӕ та уыцы фарстыл, уыимӕ базонгӕ уӕм. Нӕ горӕты экологийы цы уавӕр и? Херон раст куы зӕгъон, нӕ горӕты экологи ӕппындӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цӕй тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ адӕм фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг санитарон ӕгъдауӕй нӕ ххӕст кӕнынц, цы мбӕлы, уыдон. Горӕтӕн зӕгъон, нана, нӕ горӕт машинӕтӕй байзагимӕ нӕ экологи фехӕлди. Цы гӕнӕн ис, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа экологи? Дӕ фӕстӕ ӕфснайӕм горӕты ма раппар-баппар кӕн дӕ мусортӕ. Кедӕр фӕсте ӕфснайун ку райдайа, алкедӕр йӕхемӕ косун ку райдайа, ма хестӕртӕ ку ахур кӕнонцӕ сӕ сувӕллӕнтти. Ӕцӕгӕн ма адӕмы сӕхи дӕр хъӕуы бакусын ууыл, цӕмӕй нӕ экологион уавӕр фӕхуыздӕр уа. Стыр бузныг уын. Цы кӕнӕм дарддӕр, цӕмӕй ноджы мӕ ноджы хуыздӕр уа? Кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕм сӕ фӕстӕ кӕсой ӕмӕ сыгъдӕг кӕной. Ӕмӕ нӕ дӕттӕм канализацийы калын. Фены дӕр ӕртӕм стет сӕ канализация трубаедмӕ сӕ Теркмӕ сымраст кодтой. Дӕр раст нӕу. Стыр бузныг уын. 1970 азты Сан-Францискойы Стэнфорды университеты кусӕг Пенни Паттерсон маймули Кокойы сахуыр кодта къухӕй амонгӕ гобиты ӕвзагӕй дзурын. Диссаг уый у, ӕмӕ маймули бамбарын кодта адӕмӕн, кӕй нӕ уарзынц сӕ дарӕг зӕххы. Уый амыдта, зӕххӕн ӕххуыс кӕй хъӕуы, цас тагъддӕр, уыйас хуыздӕр. Уый маймули у. Ау, мах та адӕм куы стӕм.